Oh my God, a very dark man must see this one. Brother Mike, wey e dey bragado for social media, don go chop our sister money for Italy. Blessing CEO, abeg, make una come help this girl. Italy no easy. A very dark man help. Ah, Brother Mike, e don tey wey you dey find very dark man attention, sha. Hey. Brother Mike, return my money. Brother Mike, return my money. If you don't return my money now, yellow law will happen for your house. Brother Mike, if you don't return my money, you promise me marriage. You know say you no go marry me, you go promise me marriage. Brother Mike, if you no return my money, I go put Ayelala for your house. Abeg, I'm using this media to call on Tunde Ednut, VDM, Leader Ikeji, Blessing CEO, abeg, all of una, make una abeg, make una help me collect my money for Brother Mike hand. Brother Mike promise me marriage. He collect my money, and him wife now don dey use the money, dey flex the money for Naija. Na Europe base I be. I dey Italy. I know wetin I do before I come fit gather that money. Brother Mike play me, collect my money. Brother Mike play me, collect my money. Oh, na good for you. Your money don go. And if you disturb me again, and if you get mind bring my matter come social media again, I go post your nude video. I go post your naked video on social media. I go disgrace you. I go spoil your image. People will laugh at you. Yes. Your money don go. 10,000 euro don go. I no be cheap person. I no force you to send me money. I no use gun point you to send me money. Go tell you wan go tell. If you like, tell very dark man. Tell who you wan tell. Call their name. Tell them. It's not my business. If you disturb me again, if you disturb me again, I go post your naked video online. Make dem see am. I go use that thing mock you. I go laugh you. Wetin dey happen? Okay, that song wey dem sing, never hear that song? Olidara gawu igogbe. Your Olidara don die. Na you now. Na good for you. I dey on my own. You call me, Brother Mike. I like you. I love you. You be tall man. You be handsome person. I wan marry you. I know say Bible talk say 8 to 10 women go dey beg man for marriage. E don start already. You beg me and you give me money. The money no reach. Send me more money. How much? Just 18 million naira. That one na money. I take go buy another car for you now. That car I go buy now. I use your money take go buy another car. Una always mumu una sef. Dey for Italy. Why you no send your family member the money? Eh? Why you no send your people the money? You dey find man because I be fine boy, handsome person for that matter. Na go for you. God go punish you now. I curse you today. See, if you ever in your life or I hear am say you talk my name for your video again, or you wan drag me to fool yourself, I swear, I go post a naked video. Make the world see am. I go post am. In short, if you want me to post am, talk say, Brother Mike, continue. That is, Brother Mike, continue. Before you go fool me as enemy, I go make sure say I fool you. That is life. Life na opportunity. Because I give you the chance, okay, fine, just do wetin you wan do with me. You get say me common common 10,000 euro. That you make you say give man. No dey shame, no get shame. Just 80 million naira. That one na money. We know I don chop since then. For beer parlor. That one na funds. Your mate dey send man 500,000 euro, 1 million thousand euro. Your mate. If e easy to find, why you no choose man for that side? You come choose me, handsome boy. See am, see am flat tummy. You see am flat tummy. May God punish you. When I hear you talk, you dey talk. If you want me, your eye go clear. Yeah. Brother Mike, I use God beg you, return my money. Brother Mike, return my money. You dey hear so? Return my money. Guys, abeg, make una help me tag Tunde Ednut, very dark, very VDM. You understand? Make una help me tag all these big big celeb. Make dem help me collect my money for Brother Mike hand. Abeg. Una know say Brother Mike, me, I no wan cry for Brother Mike. Una know say brother Mike, he come promise me marriage. Brother Mike promise me marriage. Una know say me and I do live stream, which dey for here. We do live stream. As we do live stream, he tell me say he go marry me. All of una dey the live stream that day. Una dey the live stream, abi? So brother Mike now come say make me send the money. I come tell am say if I do the live stream finish, I go send am. As I really do the live stream finish, I come send the money. As I do, the thing just dey pain me say brother Mike fool me. As I do the live stream finish, now I go send the brother Mike the money. I say I no wan cry for this video, but the thing dey pain me as brother Mike do me. Brother Mike know say he no go marry me. Wetin make am say make me send the money? Wetin make am? So I come say brother Mike dey take 10,000 euro. Now I send for brother Mike. Now, as I send am for am now, brother Mike go bring him woman. Na him and the woman come dey enjoy the money now. Dem no know wetin I dey do for here wey I take make that kind money. Brother Mike and the woman now don carry the money dey enjoy for their house. He go carry. Now brother Mike come tell me say person wey draw tattoo, e no get wetin e wan take am do. Person wey e fat, e no get wetin e wan take am do. Person wey e get nyash, big nyash, e no get wetin e wan take am do. Na wetin brother Mike come talk now. Na wetin he come talk now. Abeg, my fans, una help me tag. I'm calling on the whole world. I'm calling on Tunde Ednut. Abeg, Tunde Ednut, VDM. Abeg, Mr. Gbakara, MC Gbakara. I dey call all of una now, abeg, make una help me collect my money from brother Mike hand. Abeg, because I no get who I wan tell. Una know say I no dey Nigeria. I dey abroad. So brother Mike know say I no dey Naija. That's why he do wetin he do. So abeg, make una help me tag all these people so that this video go reach their hand. Leader EKG, abeg, make una help me collect this money for brother Mike hand. I know say brother Mike think say for him mind, I no get wetin I go do am. If brother Mike no return my money, I go go put Ayelala for him house. I go go put Ayelala for him house because this money no be small money. No be small money wey I wan live for. I don dey gather the money since. I don dey gather the money since. I no go fit leave this money for am. If my brother Mike, you must restore this money for me. You must return the